타이쇼 jora 타이쇼 나 킵 잡을래 뭐 기다 잡을래 Pulano jotonono ani hamjakma te khaksangma ya pharo ani video nai tongnai te ani subscriber rokno gedengma salia gulo ang tini tesa video upload khlai tongo 2 man kawi tongkha ang video rok upload khlaijak ya norok sabsabo ani video no nasing tong please comment khlai sadi khakhayo norok jotono kaham no tongbaina ang bo tabuk motamuti kaham no ang kisa personal problem tongmani bai video rok upload khlaima yangi tongkha tabuk ang try khainai video continue khlaina ni bagai jora bufuro 1990 lai thang sirikliya 2 man kahai kawi tongkha almost 2 man noka khanai di ang video rok upload khlaimaya so aboni bagi ang norok no nakar masano ang bonrok bai malaina ni musung tongo haipano ang time rima yangi tongkhata o video to khlaimani baluk jak no haipano ang upload khlaimaya ikotini upload khlai tongo genrok nai tongni tini ni oblog no paithak jorati norok tini oblog nugui mannai je ang video rok upload khlaimaya angi tongmani a jorani hoite video kisa kisa khlaijak obo joto tini ang norok no phunuknai engke tabuk to thaisuk ni jora naidi iko ekdom thaisuk thaijak naithok ke watibo kisa wajak engke baiko naidi obo naidi thaisuk buhang chikon tete thai tongkha engke tam breed angbo saimi yai ko yango bo thaijak engke amti hairok thaisuk bo thairok thaijak nukhangge angke khaknale musung ya belai no tungguta nugui ingke naidi omong ke ani kamini hoite khwai town thangmani lama katal highway belai no naithok naidi weather bo busika naithoka golden hour ungjak ingke wati bo kisa kisa wajak belai no tongthogo amti haijorao nongkhor kangke jeng adino khwai town thangmani biryani sanani bagai mani rok painani bagai tangka kipilti angkisa video khlai tokha haipano angrokno biryani samani video kangke phunuk manglakha tabuk chung iko khwai town ni kipilai tonglayota amsike tongthoka pura nokbar bo kesang ke wati bo kisa wawi thakmani joraba sarik sal kesang belai no kha tongthoka একটা পার্ট পাইগ্রা খা তাবুং কেতে কেসা পার্ট অবং কাংকে উদয়পুর খুপুলং বাজার লাयै কাইসা থাইপুং বুফাং थाइपुं बागान दंगता खरकसा दारासंनि गांके अ दारासंनि थाइपुं बागानाव जों फायलायजाक थाइपुं मुइचाना बागै थाइपुं बकरा कर्म खाकना हनि फायो सबसाबो थाइपुं बकरा कर्म मुइसंगै थकजाक कमेन्ट ख्लाय सादि आंके बेलायनो थकजागो वाति जरा रकंके थाइपुं बकरा कर्म संजाके तब थगो गांके थाइपुं बाहायबो मानि टंका जों थाइपुं कुमुनता थाइपुं बो मुनि टंका बाक्सा बुफांनि गांके ताबुक जों थाइपुं मुइचानानि बागै सिगां खाक पाइग्रा नाखो इंगे मालिक नो संगमानि बसिया माने बकेट साइमी अब्रक जायाना बो थाइपुं थखनि संगमानि ब साइमी आंजो मुइ माने बाक्सा तो थाइपुं मुइ थंनाय दङ थगिया करि दिबा आमनि बागै संगमानि ता दुइटा तो कुमन बाबा खाक बाबा रोय अरे तू मेरे को उठा Tây gì à vẫn nó có ở lông một này. Agar cái gì lên rồi mà liền ra cái rồi này. Xe mà cái nắng khả. Thế là. Ăn sai thằng này. Thọc lá. Nó bứt lên cái bê. Đang bứt lên. Thay phồng sau bứt lên tay kịp đi mà nè. Bứt lên tay kịp bê. Kịp dập lên, kịp tay dập lên. Khó khăn á. Bứt là. Video khán rất bắt. Hot bứt lên. Ao slow motion cái đi cái mà đằng này. So jeng iko tabuke
taipung tiklai tongo taipung khagui tomani o taipung no tini songai sanai baike song norok no phunugane do hingke tabuk o taipung no kitchen room o talangan nako kitchen room o talangai nai pulas sekang tan gra nako iko ang tabuk tani tongo abose bothi bai de tan man hinu o bothi bai tan thokyang yadi ba omong kai to da sarok bai ngese tan thogo mane taipung bo ekdom kotorma bala aboni bagai tani mayang tongkha ang bothi yakare tekesa da semana siwo hingke o bothi bai to ungya bo bothi bai is ungyang ngi tong pher thango hingke tan suka try khai suka hingke ang tabuk ke tekesa da iko nai pe ke ko norgo ma khana e o da bai ke ko nai phungsari ma bai no tani pai kha nai di bokra kormo suka pura bokra kormo nai di amti hingke mui thogo iko nai di taipung bukur khugui paikha tabung gangke o je busleini part kerida porda e abo khibui tongo abo khibyangke mui sathani problem haingo ta sathokya hai hasin rusun paste khai re nai ko kuniaw tokoi ingkai komo sok thang pias rok bebak no karayo riui thok thung mix khai song nai ta ngai horbo kahama ke suka thapawo karai bok sawi rikha joto masla rok riui thok rok riui songmani ba hingke iko nai di mojiu sitongkha hingke bol bai songmani ba kisa hor ang ojun chaimi angai kisa srapna nai tongkha haipan khamya hingke tabuk kisa tui riui ri nai ta hingke iko nai di taipung mui sipai kha hingke garam masla ri rikha tiklaina furu hingke ang abrok phunugi simalia short ngai thangka hingke bahaibo motom suka amti heke noro bochawi nai di belai no thogo hingke obo hingke teke sa pahat dam biryani chalaina bagai iko mui songai tongo ta mui songai nai olo dam nai ta hingke yango hingke iko rice no boil khainani nai tongo ta hingke amsung no tini ni video so hingke tini ni bagai video amsung nong sinai ang try khlainai tabo continue video khlaina ni bagai norok no belai ka hambai tini ni o chikon cha video no puilan chimi paithok jorate ano logiri wi nai tongmani bagai tei ano sab khatangkha please comment khlai sadi angle norok no belai no khatangkha norok bai face to face malai kok saimi aphana at least ang video upload khlai tongkhang kele norok bai malai ma hai ma tongo hingke so guys norok no ang abono sanani musungo norok puilawo je ana hamjakma riwi tongma haino tabuk bo norok ni hamjakma riwi tongdi norok ni support nango ang norok ni support norok ni hamjakma manma baina ang amsik jora sokpayo so amti hekena ano logi riwi tongdi hamjakma riwi tongdi ani video no naidi te share khaidi te comment bo khlaidi ge te sama life yo ne katal blog bye bye